Ашколқәа зегьы рҟны еиԥш, Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны иахьа ныҳәоуп. 83-ҩык аушьҭымҭацәа рзы сынтәа игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Уи иаҳаҭыр азы дара рышкол гәакьа ашҭаҟны аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Зегьы рзымбо аманӡа, зегьы рзымҳәо ашәа ԥшӡа, аҵла-гәырқь сгәаҵаҿ азҳан, сгәаҵаҿ ишьҭит. Са схадаҵәҟьа иуазымҳәоз, ахаҭаха сзызымҳәоз, сыжәҩа схәыҷқәа рықәҿызҭуаз бжьык, са саанарԥшит. Иаҳхашҭуам ҳашьцәа ԥырҟацәа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иаҳзаазгаз. Абасала, аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәа аартын. Аушьҭымҭацәа рзы ихыркәшахеит 11 шықәса зыдҳәалаз рышколтә ԥсҭазаара. Иара иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит аушьҭымҭацәа зегьы рзеиԥш ашкол арҵаҩцәа, аҭаацәа рзгьы. Аушьҭымҭацәа рҵара шықәса ахыркәшара иазкны Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы еиҿкаан аныҳәатә уснагӡатәқәа. Зҽалызкааз аҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа ашколтә ԥсҭазаара активла рхы аладырхәуан, еиуеиԥшым олимпиадақәа ирылахәын, убас ақалақьтә олимпиадаҟны 42-ҩык аҵаҩцәа аиааира ргеит, ареспубликатә аҟны хәҩык аиааира ргеит, 20-ҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Сара исҳәар сылшоит, аџьабаагьы даараӡа иҳадырбалеит ҳәа, имариамыз аамҭа азыҳәаны. Ҳаҭыр зқәу, гәык-ԥсыкала ҳазыҟоу ҳаушьҭымҭацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, шәыжәҩан цқьазааит, шәшьац иаҵәазааит, шәыԥсуара шәагымзааит, шәбызшәеи шәыԥсуареи еихаҳауа ԥхьаҟа шәцалааит. Иахьа атехнологиа ҿыцқәа ианраамҭоу, шәагымхаӡакәа, аӡәы ишьҭахь шәымгылаӡакәа, шәхаҿра мырӡуа ԥхьаҟа шәцала. Аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа. Аушьҭымҭацәа ирзеиӷьалшьеит анасыԥи аманшәалареи. Иахьа ашкол агәашәқәа ааныжьны шәара шәанылон амҩа ҭбаа, амҩа ԥшӡа, ҳәарада, иҟалоит ауадаҩрақәа, аха ишәылшааит убарҭ ауадаҩрақәа шәыриааины ԥхьаҟа ацара. Ишәымазааит зегь раԥхьаӡа агәабзиара. Шәыгәҭакқәа зегь наӡалааит. Сара издыруеит, абжеиҳараҩык шәшҭалахьоу иреиҳау аҵара. Егьырҭ иҭалараны иҟоугь убырҭ ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҭаацәа, ишәыгымзааит шәхәыҷқәа! Аҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи иаздырхиеит акәашаратәи амузыкатәи қәгыларақәа. Ахәыҷра адунеи аҟынтә аҭакԥхықәра ду зцу амҩа лашахь ршьаҿы еихго аушьҭымҭацәа аџьабаа рыдызбалаз, рааӡараҿы зыхәҭа аало рырҵаҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Абар, 11 шықәса нҭакәкәа ицеит, иааит абри амш. Ҳара абри амш кыраамҭа ҳазыԥшын, аха абри амш ааигәахацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа еилыскаауа салагеит. Баша сазыԥшын абри амш, избанзар абри гәыџьшьагоуп, угәы хәыҷык иунаршәуеит. Избанзар абра сҩызцәа, сашьцәа, сырҵаҩцәа, санацәа реиԥш исхылаԥшуаз, бзиа избо рызегьы абра иҟоуп, рааныжьра сҭахӡам, аха уи ԥсҭазаароуп. Иҭабуп шәызегьы даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Аҭаацәара рыхьӡала ашкол анапхгара ҭабуп ҳәа ралҳәеит Оксана Ахиба. Иахьа егьи гәырӷьароуп, хәыҷыкгьы сгәы хыҭ-хыҭуа сыҟоуп абри амш аҽны. Сара сзы лымкаала даара ҳаҭыр дууп, насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, ахьӡ аҟәша змоу, аҭоурых змоу, 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы аҵара ахьырҵоз ҳара ҳхәыҷқәа. Ҳарҿиацәа рышҟа даҽазнык схы нарханы исҳәар сҭахуп, иҭабуп даараӡа, џьабаа бзабаан ишәԥылалааит ҳәа. Ашкол ԥсҭазаара иадҳәалоу ахҭысқәа, хашҭра зқәым ахәыҷра шықәсқәа, ақәыԥшреи анасыԥи, агәыӷреи зцу аԥсҭазааратә мҩахәасҭа шьҭахьҟа инхеит. Уажәшьҭа иаамҭоуп адырра ҿыцқәа рырҳаразы азанааҭ амҩа алхра. Сырҵаҩцәа даара игәхьаазгоит, избан акәзар, 11 шықәса ҳаицны ҳаҟан, ҳанацәа реиԥш иҟан, даара бзиа избоит сырҵаҩцәа зегьы. Сара занааҭс иалысхит, сҳақьымхар сҭахуп. Урыстәыла сцоит, уа еиҳа ибзианы иҟоуп ахәышәтәырҭақәа. Урыстәыла баналгалак, арахь баауама, быԥсадгьыл ахь, араҟа аус булома? Ааи, сыԥсадгьыл ахь схынҳәуеит. Ҳаԥсны аҳақьымра азыҳәан исылшо зегь ҟасҵоит. Избан изалыбхи абри азанааҭ? Сыздырӡом, саныхәыҷыз аахыс иалысхит, даара исгәаԥхоит. Сцәаныррақәа хәыҷык, издырам, исҭахӡам ашкол алгара макьана, еиҭа исҭахуп ара аҭалара, аҵара. Сҭалоит Урыстәылаҟа, информационные технологии ҳәа иҟоу убри сыҟазшьа, убрахь сҭалоит. Уара аԥышәарақәа уҭихьоума уахь? Мап, макьана исымҭиӡац, исҭиуеит. Ашықәс иалагӡаны уҽазыҟауҵозма, убри маҷк уаҳзааҭгыл. Ааи, сҽазыҟасҵон, шықәсык дуӡӡа ҽазыҟасҵон убрахь сҭаларц азыҳәан, макьанагьы аҽазыҟаҵара саҿуп. Урыстәыла уҵара хуркәшар, арахь Аԥсныҟа уаан араҟа аусура уалагома, мамзаргьы? Аиеи, ҟалап, сыздырам, сгәаҳҭап. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз аушьҭымҭацәа рзы абжьы геит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.